Ndakulandira nokondedwa ku video imene mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu, Mulungu wamphamvu zonse, yemwe ali Mulungu olenga dziko lakumwamba ndi dziko lapansi, ndi Mulungu yekhayo yemwe ali woyera wolungama ndipo wopanda chilema, kutanthauza kuti alibe tchimo ndipo ngakhale m'malingaliro ake maganizo oyipa sanadusemo. Mulungu ameneyi ndiye Mulungu amene timampembeza. Ngati simunayambe kumpembeza, yambani kumpembeza. Wokondedwa, mudziwe kuti Mulungu wathu akufuna inu mukhale woyera monga iye ali woyera, malingana ndi mawu ake ku Levitico 19:2. Koma tsiku la lero ningowerenga mawu awa. Tiwerenga Efeso 1:4 akuti, monga anatisankha ife mwa iye lisanakhazikike dziko lapansi, tikhale ife woyera mtima ndi wopanda chilema pamaso pake chikondi. Ambuye wathu Yesu Khristu akufuna kuti inu mukhale woyera mtima ndi wopanda chilema pamaso pake. Kutanthauza chani? Kutanthauza kuti inuyo moyo mwanu musakhale ndi tchimo lina lililonse. Wokondedwa, ngati mungakhale ndi tchimo ngakhale limodzi, muziwe kuti inu kupita ku Jehena. Tikuti tu ngakhale limodzi, ngakhale limodzi, inuyo kupita kwanu ku Jehena. Ambuye wathu Yesu Khristu akunenesa mawu ake kuti akufuna inu mukhale woyera mtima. Woyera mtima ndi ndani? Ndi Khristu amene alibe chilema pamoyo pake, alibe chilema pa mzimu wake, alibe chilema pa thupi pake. Wokondedwa, mukuyenera kukhala inuyo 100% perfect pamaso pa Ambuye wathu Yesu Khristu. Musakhale ndi tchimo labodza, musakhale wachiwerewere, musakhale wachigololo, musakhale wachinyengo, musakhale wokuba, musakhale wansanje, musakhale wamijedu. Wokondedwa, naye china chilichonse chomwe inuyo mukudziwa kuti ichi ndi tchimo, musachite moyo mwanu. Ndipo ngati pali machimo ena kuti inuyo simudziwa kuti ndi tchimo, Mzimu Woyera azakuphunzitsani kuti ichi ndi tchimo, musiye. For example, mpira. Ena amaona ngati kuti kuonera mpira si tchimo, kuonera mpira ndi tchimo. Wokondedwa, topic imeneyi ndi topic ya tsiku lina. Palibe amaonera mpira amalowa ku ufumu wakumwamba, palibe amamvera mpira amalowa ufumu wakumwamba, palibe amamenya mpira amalowa ufumu wakumwamba. Wokondedwa, Ambuye wathu Yesu Khristu afuna inu mukhale woyera mtima. Mukhoza kusiya machimo onse ngati mukuonera mpira, mukumvera mpira, mukumenya mpira, inu mukupitabe ku Jehena basi. Izi ndi zomwe Ambuye Yesu Khristu anandionesa ku uzimu, kuti na football kapena sport kapena mpira kulowera ku Jehena basi. Na ngati pali chija chotchedwa ball kupita ku Jehena. Wokondedwa, nimafuna kuti tingothandizana kuunikirana za chifuniro cha Ambuye wathu Yesu Khristu pamoyo pano, tisanayambe kugawana uthenga umene. Tatiyeni tipemphere tiikize video imene m'manja mwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Mulungu Atate wamphamvu zonse, dzina lanu ndinu Yesu Khristu, ndipo dzina lanu ndi dzina loposa mayina onse, ndi dzina loyera. Yehova, tikupemphani mutikhululukire ife mphulupulu zathu. Mu dzina la Yesu Khristu tikupemphani inu Mulungu Atate wamphamvu zonse, musise Mzimu wanu woyera. Fafanizani machimo athu, ndipo Mzimu wanu woyera atithandize ife kuyenda mchiyero, tikakhale woyera mtima ndi wopanda chilema pamaso panu. Mu dzina la Yesu Khristu tithandizeni kukwaniritsa mawu anu kwa Efeso 1:4. Amen. Wokondedwa, uthenga umene uli m'magulu atatu. Gulu loyamba kapena tinene kuti gawo loyamba. Gawo loyamba ndilo kuti uthenga ukupita kwa Amalawi onse, ndipo Ambuye Yesu Khristu akufuna kuti akonzekeretse Amalawi onse kuti azathe kuvomereza zotsatira za pa 16 September 2025. Koma ngati alipo omwe sakufuna kumva chifuniro cha Ambuye wathu Yesu Khristu, sakufuna kugonjera Mulungu wamphamvu zonse Ambuye wathu Yesu Khristu, ndiye akhale choncho.
gawo loyamba la uthenga umenewu ndi chimenechi. Gawo lachiwiri la uthenga umenewu, Ambuye wathu Yesu Khristu akufuna ndiuze Amalawi onse omwe mwina anali ndi funso kapena mafunso okhuzana ndi zisankho za mu 2019 kuti kodi zisankho zimene zija Dr. Jenn Ansah anabera kapena Dr. Jenn Ansah anatenga gawo kubera zisankho zimene zija. Funso limene kapena mafunso amene okhuza ndi malingaliro a zisankho za 2019 Ambuye wathu Yesu Khristu andipasa yankho lake, ndipo khalani pompo kuti mumve yankho limenelo. Gawo lomaliza lomwe lili lachitatu, Ambuye wathu Yesu Khristu akufuna ndifotokozere mtundu wa Amalawi chifukwa chomwe iyeyo wasankhira Professor Peter Mutharika out of all presidential candidates omwe akuyimirira zipani zosiyanasiyana pa mpando wa president pa 16 September 2025. Chifukwa chani kwa onse omwe akuyimirira zipani zosiyanasiyana kufuna mpando wa president, chifukwa chani kwa onsewo Ambuye wathu Yesu Khristu wasankha Professor Peter Mutharika? Chifukwa chimenecho Ambuye wathu Yesu Khristu anandipasa tsiku la lero. Ndi uthengawu omwe uli magawo atatu awa, uthenga usewu ndapasidwa tsiku la lero pa 6 of August 2025 at around 25 minutes to 3 a.m. Choyambirira okondedwa muziwe kuti ine ndi mtumiki wa Mulungu. Nobody should take it personal. No party should take it personal. Chipani china chake chisaganize kuti I have issues with them kapena ndikupangira kampeni chipani china chake. And I'm just the servant of the living God. Ndipo china chilichonse chomwe Ambuye wathu Yesu Khristu azandiuze ndi zachilankhulo. Kachizakhala chomukondweresa munthuyo, later on chizakhala chomuyipiraso munthuyo, ndizalankhula. Sindisankha uthenga ubereka, sindisankha munthu wokuti alandire uthenga. Ine am just an instrument. Ine chida chogwirisidwa ntchito ndi Ambuye wathu Yesu Khristu kuti ndizipereka uthenga. I'm just a mouthpiece of God himself. Tatene tingowerenga Yeremiya mutu 1 verse 6 to 8 akuti, ndipo ndinati, ha, Ambuye Mulungu, taonani sinditha kunena pakuti ndili mwana. Koma Yehova anati kwa ine, usati ndine mwana pakuti udzanka kwa yense amene ndidzakutumako iwe, nudzanena chonse chimene ndidzakuwuza. Verse 7 is very important. Akuti usati ndine mwana pakuti udzanka kwa yense amene ndidzakutumako iwe. Kulikonse kumwe Ambuye wathu Yesu Khristu azanditume ndizapita kukapereka uthenga umenewu. Kulikonse kwa wina aliyense osasankha. Furthermore, monjezera Ambuye Yesu Khristu akuti nudzanena chonse chimene ndidzakuwuza. Nudzanena chonse. Zonse zomwe Ambuye wathu Yesu Khristu azandiuze ndiyenera kuzazinena, osachosera, osawonjezera. Ndiyenera kunena china chilichonse chomwe Ambuye wathu Yesu Khristu andiuza. Choncho ine ndimangosatira mawu a Mulungu, ndimangosatira chifuniro cha Mulungu, ndimangolamulidwa ndi Mulungu ndikuchita zomwe ndalamulidwa. Choyambirira ndimafuna kuti ndifotokoze chimenechi, chifukwa ena omwe aumisidwa mtima ndi Satana amayamba kuganiza molakwika. Koma Mulungu wamphamvu zonse, yemwe alolenga dziko lakumwamba ndi dziko lapansi, yemwe akuziwa kuti ineyo ngati ndabwera pano mwachifuniro changa akhoza kundiphapo mpano ine nkupita ku Jahena, ameneyo akuziwa zonse. Choyambirira ndimafuna ndifotokoze chimenecho
Okondedwa, mudziwe kuti Ambuye wathu Yesu Khristu ndi Mulungu wamphamvu zonse, ndipo chomwe Iye akufuna chimachitika. Tiyambe ndi gawo loyamba la uthenga umenewu. Ambuye Yesu Khristu anati pita Mutharika awina mu September 2025. Anayamba choncho, pita Mutharika awina mu September 2025. Ndanapitiza kufotokoza kuti okhonzekera kukwiya akhale okwiya choncho. Kapena ndifotokoze choncho kuti mumvesese. Onse okwiya akhonzekere kukwiya, ndipo onse okhumudwa akhonzekere kukhumudwa. Okwiya akhonzekere kukwiya, okhumudwa akhonzekere kukhumudwa. Koma palibe zotsatira zina kupatula kuti pita Mutharika awina mu September 2025. Ndizomwe Ambuye Yesu Khristu anandiwuza kuti ndiwuze Amalawi onse. Ndibwerezanso uthengawo, pita Mutharika awina mu September 2025. Okwiya akhonzekere kukwiya, okhumudwa akhonzekere kukhumudwa. Chifukwa cha Ambuye Yesu Khristu apereka uthenga umenewu, chifukwa chokuti Ambuye Yesu Khristu akufuna kuti aliyense aziwe kuti palibe chomwe chingasinthe zotsatira za chisankho za pa 16 September 2025. Zotsatira zimezi zithera kumodzi basi, ndiye kuwina kwa Profesa Peter Mutharika. Ndipo ndi uthenga okondedwa omwe ndakhala ndikuupereka from 2024 kufika 2025. Ambuye Yesu Khristu abwereza kangapo uthenga umene kuti ndiupereke ku mtundu wa Malawi. Ndipo mwe mmandisatira ku YouTube account yotchedwa The Will of God Ministry, ena anu ku Facebook account yotchedwa Ian Ntaba, ena anu ku TikTok account yotchedwa Prof Ian Ntaba. Panopa mukhoza kudziwa kuti uthenga uwu mwina ndi wanamba kaya chani ndikuupereka. Chifukwa choti Ambuye Yesu Khristu akufuna akonzekeretse Amalawi kuvomereza zotsatira za chisankho zikubwerazi za pa 16 September 2025. Ambuye Yesu Khristu akufuna aliyense Malawi aziwe kuti kuwina kwa Profesa Peter Mutharika mchifuniro chake, mkufuna kwake, ndipo apanga chothekera kuti awine, wina afune wina asafune. Ndiye in case ena ake gulina anthu ena ali okwiya panopa ndi kuyima kwa Profesa Peter Mutharika, ali okhumudwa ndi kuyima kwa Profesa Peter Mutharika, Ambuye Yesu Khristu akufuna ndawuze amenewo kuti okhumudwawo, iwowo okhumudwawo akonzekere kukhumudwa mu September 2025. Okwiyawo akonzekere kukwiya mu September 2025. I hope mwamvesesa zomwe Ambuye Yesu Khristu amatanthauza papa. Now, muziwe okondedwa kuti palibe chomwe chisinthe zotsatira za pa 16 September 2025. Chifukwa chokuti Ambuye wathu Yesu Khristu ndiye mwakumbwezeretsa Profesa Peter Mutharika ku State House. Anandiwuza mbuyo mukuti apanga chimozimozi ndi mmene anachitira ndi President Trump ku America, kumbwezeretsa ku White House. Kana ngakhale President Trump uyo nthawi ya kampeni ena amafuna kumupha koma sizidatheka, chifukwa chokuti ndi mwini wake Mulungu wamphamvu zonse anambwezeretsa. Andi Mulungu akapanga chisankho wapanga. He is not a man to lie or to change. So ukondedwa ambiri, even mwinaso including ineyo,
nkumaganiza kuti umapita Mutharika iyi nanga kukula kumene ukayamba umenewu age imeneyi nanga health imeneyi mwina tu usi president wenera uyu asakhale president. Wokondedwa, ambiri tikuona kuti mwina ndizopepera kuti Peter Mutharika abwererenso mboma, koma mu short period of time yomwe Ambuye Yesu Khristu andiphunzitsa kukhala mneneri wake, kukhala prophet wake, ndaphunzira kuti his ways are not man's ways. Maganizo athu si maganizo ake, ndipo maganizo ake si maganizo athu. Ndipo wokondedwa, chomwe chikuoneka chopepera kwa ife monga age ya Professor Peter Mutharika, health yake, akakhale president, zinthu ngati zimenezo zomwe zikuoneka zopepera m'maso mwathu, wokondedwa, zimatha kukhala za nzeru pamaso pa Mulungu. Ndipo zomwe zikuoneka za nzeru kwa ife zikhoza kukhala zopepera pamaso pa Mulungu. Tatiye tiwerenga 1 Korinto mutu 1, 1 Korinto mutu 1 verse 25, akuti chifukwa kuti chipusa cha Mulungu chiposa anthu ndi nzeru zawo, ndipo chofowoka cha Mulungu chiposa anthu ndi mphamvu yawo. Okondedwa, in my short period of time yomwe Ambuye Yesu Khristu andiphunzitsa kukhala prophet wake, ndaphunzira kuti nzeru za Mulungu ziposa za munthu, ndipo zinthu zooneka zopepera kwa munthu ndi za nzeru wa munthu. Zinthu zooneka za nzeru kwa munthu ndi zopepera pamaso pa Mulungu. Wokondedwa, nchifukwa chani Abrahamu ali tate wa tonse? Chifukwa chokuti anakhala ndi mwana in old age, zomwe zidali zopepera pamaso pa munthu kuti sizingatheke. Ndipo Sara adaseka, zotheka zimenezo menda kulira ine 90 years, ngakhale menstruation period yake inali itatha kale, ena mati menopause. Zopepera pamaso pa munthu ndi za nzeru pamaso pa Mulungu. Koma at 90 Sarah became pregnant. Wokondedwa, Mulungu akasankha munthu akhoza kumpasa moyo, kumonjezera moyo, akhoza kumpasa thanzi, akhoza kumpasa mphamvu, kumpasa nzeru. Zooneka zopepera pamaso pa munthu ndikukhala za nzeru pamaso pa Mulungu. Ndimafuna kuti mumvesese zomwe Ambuye Yesu Khristu andithandiza kumvesesa, zokhuzana ndi chisankho chake cha president yemwe akufuna alamulire the next years to come. Kaya azamaliza term, kaya sazamaliza zimenezo sindikuziwa, sindingayankhulepo, sanandilankhule, koma ndiye mwasankhidwa Professor Peter Mutharika. Ndi Ambuye Yesu Khristu akuti wokhumudwa pano, okwiya pano ndi kuyima kwa Professor Peter Mutharika, akuti amenewo akonzekere kukwiya ndipo akonzekere kukhumudwa mu September 2025. Uthenga woyamba ndi umenewo. Uthenga wachiwiri ukukhuzana ndi zisankho za mu 2019. Dr. Jenn asankhidwa kukhala running mate wa Professor Peter Mutharika. Wokondedwa, palibe chomwe Ambuye ndinapempha chokhuzana ndi uthenga wa lero. Palipena ndimatha kuwafunsa Ambuye Yesu Khristu monga mmene ndafunsira zokhuzana ndi imfa ya malemu Saulo Chilima, kuti kodi chidachitika njani, yankho lake adandipasa. Koma zachisankho ichi, makamaka uthenga uwu, sindidafunsa Ambuye Yesu Khristu. Okha
angondipasa monga mmene amachitira mauthenga ambiri, kungondipasa popanda ine kupepa. Okondedwa, zisankho za 2019 kunali nkhani zambiri, ndipo panopa zakhala ngati zatukusira chifukwa cha kusankhidwa kwa Dr. Jenn Ansah kukhala running mate wa Profesa Peter Mutharika. Ambuye Yesu Khristu akumva mafunso anthu, akumva malingaliro anthu, akuziwa maganizo anthu. Okhuzana ndi Dr. Jenn Ansah ndi kuyimira kwake ngati running mate wa Profesa Peter Mutharika. Okondedwa, payekha Ambuye Yesu Khristu anandipasa yankho ku mafunso anthu. Ambuye Yesu Khristu akuti Dr. Jenn Ansah sanabere zisankho. Dr. Jenn Ansah sanabere zisankho za mu 2019. Okondedwa, muziwe kuti Ambuye wathu Yesu Khristu akuwapanga clear Dr. Jenn Ansah. Kaya Malawi sawapanga clear, kaya makoti sawapanga clear, kaya ine sindapanga clear maganizo mwangamu, koma muziwe kuti kwa Mulungu, pamaso pa Mulungu akuwapanga clear Dr. Jenn Ansah. Dr. Jenn Ansah alibe mulandu pamaso pa Mulungu pa zisankho za mu 2019. Chifukwa Mulungu wamphamvu zonse Ambuye Yesu Khristu anandiwuza kuti Dr. Jenn Ansah sanabere zisankho za mu 2019. Choncho tonse omwe takhala tikuganiza zokuti Dr. Jenn Ansah mwina anabera kapena Dr. Jenn Ansah anatenga gawo lobera zisankho za mu 2019, tonse tinachimwa pamaso pa Mulungu. Tonse tili ndi tchimo lopanga accuse someone falsely, lomwimba munthu mulandu mwa upandu, kumwimba munthu mulandu mwa chinyengo kapena mwabodza. Tonse we are guilty of that, ndipo tikuyenera tilape tchimo limenelo. Aliyense mwakuti Dr. Jenn Ansah anabera zisankho 2019 kapena anatenga gawo kubera zisankho 2019 alape pamaso pa Mulungu. Chifukwa Ambuye wathu Yesu Khristu yemwe ali Mulungu ona zobisikayo. Amen. Mukawerenga Hebrews 12 verse 14 aonera palibe chomwe chimabisala pamaso pake, chilichonse chili mbalambanda pamaso pake. Mulungu ameneyo woona zobisikayo, zomwe ukuchita mchipinda mwako, ku toilet, ku bathroom, pa foni pako lotabisa password, koma Mulungu amatha kusegula foni imeneyo password ifuka amayiziwa. Mulungu ameneyo akunena Dr. Jenn Ansah sanabere zisankho. Tatiye tuwerenge Luka. Tiyambe Luka 3 verse 14. Luka 3 verse 14. Yohane Mbatizi akubatiza anthu, ndipo asilikali akubwera kuzamfunsa mafunso kuti nanga ife titani, ndakuwayankha. Luka 3 verse 14 akuti, ndipo asilikali omwe anamfunsa iye nati, nanga ife tizichita chiyani? Ndipo iye anati kwa iwo, musaopse, musamanamize munthu aliyense, kalani wokhuta ndi kulipira kwanu. Musamanamize munthu aliyense. Musamanamize munthu aliyense. Mukawerenga English Bible akunena, do not accuse anyone falsely. Do not accuse anyone falsely. Mukawerenga English Bible, King James Version, New King James Version, do not accuse anyone falsely. Mchichewa makutanthauzira kuti musanamize munthu aliyense.
okondedwa, ngati muli mmodzi yemwe mwakhala mukumati Jenn Ansah anabera zisankho kapena Jenn Ansah anatenga gawo lobera zisankho, Ambuye Yesu Khristu akufuna mulape, chifukwa kwa Iyeyo Mulungu wamphamvu zonse yemwe ankaona china chilichonse. Inuyo muli kwanu kaya kumachinga, muli kwanu kaya kucholo, muli kwanu kaya kunzuzu, muli kwanu kaya kulilongwe, koma Iyeyo anali kumeneko kutale sentako ku headquarters ya Mexico, pomwe anali Jenn Ansah po. Chilichonse chomwe amachita Mulungu wamphamvu zonse akunena kuti Jenn Ansah sanabere chisankho. Ndiye ine ndinu yani? Ine ndine yani? Tikuyenera tilape. Then tiwerengeso Luka 23 verse 13 kufika 15. Ambuye Yesu Khristu ali pamaso pa Pilato, andi Pilato akuwafunsanso kachiwiri mafunso okhuzana ndi milandu yomwe Ayuda anambweresera Ambuye wathu Yesu Khristu ndi kummangira. So 23 verse 13 to 15 ati ndipo Pilato anayitana ansembe akulu ndi akulu ndi anthu ansonkhano nati kwa iwo, ndibwerezeso verse 13, ndipo Pilato anayitana ansembe akulu ndi anthu asonkhane. Verse 14, nati kwa iwo, munadza kwa ine ndi munthu uyu ngati munthu wakupandusa anthu, ndipo taonani ine ndinamfunsa za mulanduwu pamaso panu, ndipo sindinapeza pa munthuyu chifukwa cha zinthu zimene munenera. Inde ngakhale Herode yemwe, pakuti iye anamubwezera iye kwa ife, ndipo taonani sanachite iye kanthu kakuyenera kufa. Okondedwa, Ayuda falsely accused Ambuye wathu Yesu Khristu. Amalawi munonso falsely accused Dr. Jenn Ansah, ndipo tapitiriza kumpanga accuse Dr. Jenn Ansah kuti anabera zisankho za 2019. Koma Ambuye wathu Yesu Khristu akuti zisankho za mu 2019 Dr. Jenn Ansah sanabera. Chimozimozi ndi mmene Ayuda anachitira ifeso tidachita pa Dr. Jenn Ansah. Pilato akuti ndipo sindinapeza pa munthuyu chifukwa cha zinthu zimene munenera. Mu English Bible unena kuti I have found no fault. I have found no fault. Sadapezeka. Uthenga wachiwiri ndi umenewo. Tiye tipite uthenga wachitatu. Chifukwa chomwe Ambuye wathu Yesu Khristu akunsankhira profesa, tinene kuti anansankhira kapena ansankhira Profesa Peter Mutharika kubwerera ku State House, kubwerera boma, kubwerera ku Kamuzu Palace. Chifukwa chimenecho chifukwa chanji? Okondedwa, inenso ndimangoziwa kuti Ambuye wathu Yesu Khristu asankha Profesa Peter Mutharika, koma chifukwa chenicheni sindimachiziwa. Koma Ambuye wathu Yesu Khristu lero andifotokozera chifukwa chimenecho. Ambuye Yesu Khristu anati chifukwa chomwe akumuyikira Peter Mutharika pa mpando nchifukwa chokuti ataluza mu 2020 anangonyamuka kumapita ku Page House. Ichi ndi chifukwa chomwe akumbwezeresera pa mpando. Okondedwa, akuti chifukwa chokuti ataluza mu 2020 anangonyamuka kumapita ku Page House. Chifukwa chimenecho ndi chomwe akumbwezeresera pa mpando. Kodi Ambuye Yesu Khristu amatanthauza chani?
amatanthauza kuti ndipo akutanthauza kuti Peter Mutharika humbled himself, anazichepesa, osafuna zokangana, osafuna nkhondo, osafuna kulimbana nazo, anangonyamuka ndikumapita ku page house. Kaya mumtima kuwawidwa, kana vomereza kuchokera pasi pa mtima, koma kunyamukako kumapita ku page house, Ambuye Yesu Khristu took it as a sign of humility. Anazichepesa. Ndepa chifukwa chimenecho Mulungu ankweza. God is going to exalt him. God is going to exalt him. Mulungu ankweza. September 2025. Tateni tuelenge mawu Mulungu ku Luka 18 verse 14. Luka 18 verse 14. Ambuye Yesu Khristu akupereka fanizo la mfarisi ndi wa msonkho. Koma ife tigwira mawu awo ali mu verse 14 omwe ali ofunika. Akuti ndinena ndi inu, anatsikira ku nyumba kwake woyesedwa olungama uyutu, osati uja ayi. Pakuti yense wakudzikuza yekha adzachepesedwa, koma wodzichepesa yekha adzakulitsidwa. Okondedwa, ndibwerezenso verse imeneyi. Ndinena ndi inu, anatsikira ku nyumba kwake woyesedwa olungama uyutu, osati uja ayi. Pakuti yense wakudzikuza yekha adzachepesedwa, koma wodzichepesa yekha adzakulitsidwa. Akuti yemwe adapita ku nyumba ali olungama anali uja wansonkho uja, anapita ku nyumba kwake ali olungama, anali wansonkho uja. Akuti pakuti yense wakudzikuza yekha adzachepesedwa, koma wodzichepesa yekha adzakulitsidwa. Ndiye Ambuye Yesu Khristu akuti chifukwa chomwe iye atankwezere Profesa Arthur Peter Mutharika, atankulisire Profesa Arthur Peter Mutharika, atampangire exalt Profesa Arthur Peter Mutharika, pomwezeresa pa mpando mu September 2025, chifukwa choti Profesa Arthur Peter Mutharika anadzichepesa, ataluza zisankho mu 2020, anazichepesa bwanji. Akuti posalimbana nazo, posafuna kupita kaya kumakoti, posafuna kaya kumema anthu zipolo, osafuna bantu kaya kutani, koma akuti anangonyamuka nkumapita ku page house. Ambuye Yesu Khristu anatero kuti ataluza mu 2020 anangonyamuka kumapita ku page house. Ataluza mu 2020 anangonyamuka kumapita ku page house. Kuzichepesa kumeneko kunafika pamaso pa Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndipo Ambuye Yesu Khristu ndomwe atamukudze, atamukulise mu September 2025. Okondedwa, uthenga umwe ndinawulandira ine ndi umenewu, uchokera kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndipo ndikawulandira uthengawo, Ambuye wathu Yesu Khristu kuzera mwa Mzimu wake woyera amandisogolera ku mawu ake m'malemba woyera, ncholinga chokuti ndikuthandizeni kumvesesa uthenga umenewo ndi chifuniro cha Ambuye wathu Yesu Khristu. Mulungu wathu Ambuye Yesu Khristu ndi mfumu ya mafumu. He is the King of Kings, he is the Lord of Lords. Ndipo amapereka ufumu kwa wina aliyense yemwe akufuna kumpasa. Dziko lindi lake, maufumu onse ndi hake. Tipitilize kupemphererana, koma chachikulu ndikupemphani mukhale woyera mtima
ndi wopanda chilema, kuti pakubwera kwake muzathe kukwatulidwa ndi ukamuona iye mmene alili. Ndikusiyani ndi Efeso mutu 1 verse 4. Ambuye akhale nanu. Amen.